Sige na kuya Jun, ang barato kan mga ayam sa palibo. Pero ito pala, nagraralakaw sa mga authorities ta. Ta syempre, ano na yan, parte na yan kan pagsiguro kan peace and order sa mga barangay. Kada barangay po baga may mga nakataltag na dyan mga otoridad para masiguro na syempre, maging matrangkil. Lalo na tapirang katurog na sana, iyon na po ang bigahalat na lokal na perilian. Ining barangay asin sangguni ang kabataan election sa Lunes na po yan, Oktubre 30, 2023. Diyan naman agad kuya dun sa parting imalnod, halos burubang gina na nagbabatok ang ayam. Malamang nga yung angel, mabatok ang ayam, ta ayam nga yaya. Pero may nabasa ako ni Kuya Jun na news item sa Lado Nacional. Saro ining pangapudan kan Department of Social Welfare and Development. Partikular na ining Assistant Secretary and Spokesperson kan DSWD. Sabi ni Kuya Jun, tigaabisuhan ka ini ang mga botante na daida pagboto. Ang mga kandidato kan BSKE na pigagamit ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program para syempre makumbinsir ang mga botante na ako na nga ang butuhan mo. Sabi digdi, dahil dapat nga magpauto sa mga nagkakandidatong sa Manila ina posesyon na nag-o-presir. Pag ako ngayon ang gana, isabay ta kang nga duman nga sa listahan na magiging beneficiary kan for peace. Diba? May mga araw kaya ng mga promise. Which is, saro yan sa sabi nga ni ibaga ni Attorney Boone. Ang pagpromise da Kuya Junki, ano man nakapalit. Mas kada yan magtaunin, ano man nakantidad. Pero pa nagpromise iya, pwede da po yan may interpret na vote by it. And duman sa mga paradangog, tatandaan po tabitan na ano po rin, pag kamuan na magiging qualified, duman sa mga pinagtalaan na guidelines kan DSWD, basa duman sa sendong pamumuha. May mga pigtalaan baga sendang mga criteria kayan kung halimbawa sa rin mga pigihiling itong su income po baga nindo. Sinda ang natatalaan kan ka mga criteria. Wala mo siya magiginibuan ano ang mga barangay official. Ang problema lang kuya Jun, ta ko magpromisa na sa tupad ngaya, pag ako ngaya ang nanggana, so, syempre, halibaga ang mga listahan kayan sa mga, alam mo na, sa mga opesya. Pero yun ang pangapudan po ka na DSWD na duman sa mga nagtatarangro na pag ako ngaya nanggana, magiging beneficiary ka ngaya kang 4P. Dahil dapat databihan na pag-bot dahil ang tatigibong sangkala, sigagamit ang programa kan ahensya kadi gobyerno para makapag-inganyar nin na syempre maboto sin o butukan po sin. And halos sa palibot, kanya-kanya na pong mga kanto na nangyayaring mga ito diga paapod na pagtripo para man mailatag ang sa indang mga programa, mga plano, mga plataforma di gobyerno. Sabi ni Kuya Jarel, Ma'am A, alpus kaan sa naadi. Thanks po, here po sa Aranya Residence Family. Uli yun paglingawan pala, saro ini sa mga barkada ko, incumbent SK chairman ini dyan sa Barangay 33 sa Peñaranda, Legazpi City, ang tugong ni Kuya Jarel Aranya. Nag-ano pala ngunyan siya? Para kagawa. Si pading Jobert Bulawan Aranya. At then syempre kay Nanay Mafe Velasco, Kapitan Marife Velasco, kan Barangay 33. Yun talaga si Nanay Mafe, pag aram kong pag talagang sala, sala talaga, nanindugan ini yung kapitan na ini. And matibay talaga ining kapitan, at the same time, deserve man. Sabi ko nga ni Baga, pag mga araw ka ining kapitan, mapapasaan na all ka na lang. Tama yung mga nagkapitan man. Nawara na nga ni Kuedyo, nagkakagari ni Bo, mga makusugun pa ang buot na magdalagan giraray. And duman sa mga ano ha, duman po sa mga may mga concern sa dyan sa Daraga, pinag-aktibar na po kan Daraga PNP. Itong susindang Media Command Center. Kung sa inba ko lang sa mga araw sa muna nasa radio and TV and iba pang mga itong Supreme. And pwedeng maka-access dyan, pwede ka mong duman sa mga publiko
At the same time, sa mga Daragenyo, pwede po kamo magpaabot nin concerns dyan. Mag-report nin anuman na informasyon, mga queries, concerns. Manungod po dyan sa papaharaning barangay asin sa Guniang Kabataan election. And sa pagtubod ko, kung anuman su ginibong pagpaplan para di sa perilian, iyon naman po ang i-implementar duman sa Observasyon Kang Undas 2023. Kahalos magkasunudan lang po bagayan, halos sarong aldaw lang ang pagit. And duman sa mga biyahero, pa rin na kamong mag-secure naman kan sa indong mga tiket. Para masiguro na kamuan makakauli dahilan ta. Halawig ngunyan Kuya Joe ang bakasyon. Bako man siya actually bakasyon, pero syempre, ligalauman na ang pagruso kan mga biyahero. And then kasubago nakahuron man ni Joshua si attorney Maximo Banyares Jr. Kang Marina Bicol kung sa impiga sigurar niya na ano po digdi na may sufficienteng sakayan pandag. And digdi sa land, digdi po sa kadagaan, nagpapadagos naman itong Upland Alala kan Department of Public Works and Highway. Kan nakalihis na daw, may nahiling akong entrevista sa Regional Director. Garima po siya 29 or 28, basta arog kayo. Para man mag-assister digdi sa mga motorist para man sa salbadong pagbiyahe po sa palibot. Basta tandaan po nindo na sa palibot na yan, ngunyan, nakataltag po ang mga checkpoint sa halos mga munisipyo esensyo da para masiguro man na wara kayong mga nagralagaw-lagaw dyan na may mga bit-bit na mga deadly weapon. Ngayon lalo na po ta mantinido itong election gun ban para man masiguro na magiging matrangkilo ang election digdi po sa Pilipinas. Kung natatandaan ko Kuya Jun, sabi ni Ate Ange Casubago, as early as 2 a.m. sa October 30, alas 2 nin mamaaga, inidistribute na Kuya Jun, pupunan sa distribution kang itong sa mga election paraphernalia dyan sa Legazpi City. Nai-imagine ko Kuya Jun ang mga teachers. Halimbawa, kung ang teacher, imidbid akong teacher Kuya Jun. Nagtuturo siyang humapon, tapos ang serbihan niya dyan sa Ibalon Central School. So imagine, alas 2 nin maaga, dapat on or before, alas 2 nin maaga, niyaon ka na dyan sa City Treasurer's Office. Tanganing makuha mo tulos itong sa mga gagaramitin mong election para paraphernalia para as early as 7 a.m. Tala siya tibaga mapuon-puan na borotohan, preparado ka na dyan sa mga eskwela. E paano kung huru halawig ang babayahihon mo? Imagine kung halimbawa alik kadigdi sa lubaba, makuha ka mga paraphernalia. Tapos ang destination mo pasiring doon sa kagbakong. Pero dahil ka mo mag-a-edit dahil lang itong sa mga ibabiyahing mga itong sa mga garamito na ballot box. Tatawan po siya nin magkakanigong siguridad kan mga kapulisan taman sa palib. Sabi kan barkada ko Kuya John na taga diyan sana sa palib. Mag-arilingan na sa nga katamam sa palib. Ta, ika ngaya, duty ngaya ka mo para sa, syempre may election coverage ang DCG. Kami man ngaya, matao kaya kami ng security sa mga maestro, sa mga butant, para ngaya masiguro na matrangkilo po ang election ngunyan na tao. Ano po man Kuya Jun, maray na pagkauto sa mga nakaantabay sa tuyang DCG News Online. Kay Kuya Ron Aranya, sabi ng Good PM Angel watching from Bacoor, Cavite. Kay Kuya Joseph Nares and kay Sir Choi Repomanta. Hali po dyan sa Anislag Candaraga Alba. Ang nakaibanan ko po sa Radio Technical, si Kuya Jun Napoles. Sa IT naman po dyan si Jerome Martinez. Sa production, si Thresha Mariletana. Sa newsroom, sa muyang news director, as in news manager, Sir Mar de la Cruz. Kaibahan si Ate Jenny Balera. Ako po ang sinong nakaibahan. Ako po si Angel Mostaza. Bye-bye. Kayo po ba ay may katanungan ukol sa PhilHealth?